Batiba. Tinapalabas, kaya't apanaan ni Saro ti pusa, ngam dinan nakita iti nakastrag iti balayda. Sinapul na iti unag ti balay, gaputa atapon na anaglemeng laeng. Ngam uleg tinakita na, iti ayan dag iti nakakarton a lupot. Ti uleg tinangitirwan na iti tadam ti pana. Imbasibas na iti sirok ti baliti, tinapataynan nga uleg. Ngem uray la na pamulagat, idi nakita na ti kalaat a panaguyas ti uleg, anapan iti kasamkan. Nakigtot met ni bakit buwana a nakakita, iti panagbiag manen ti uleg. Nakita met ni Victoria ti uleg, ket imbaga na kini Saro. Nasdaaw ni Saro iti imbaga ni Victoria, nakita na tinapasamak. Idinto ta dimet nakita ni Saro daytoy, idi pinana na ti uleg. Iti papan ni Saro iti ayan ni Kimura. Di na nadlaw asinurot gayam ni Victoria. Napanda iti kuweba, ket dita nadlaw ni Saro ti panagkakaingas da Kimura ken Victoria. Itagagayem adtuyen ti tuloy ti nobela tayo a napauluan. Batiba. Bitwan! Nakariingkan! Apay akas na nakaskas daaw ti panagriin ko. Ay, por Diyos! Saan ka ta nakaskas dawan ti panagriing mo? Kalpasan ti sumagmamano nga aldaw, adiretso apan naturog mo. Anya? Nagbaot ti turog mo. Italaan nakariing ka, manipod iti pompon, day di amboy. Oh my God! Agtugaw ta, di ta papag iti sirok ti balite. Ado, ti ibagakan ka. Isumot laan agati dugmat ti tagtagainap ko. Nagtagtagainap ka? Wan, inabuana. Sayang, tagtagainap lagayam dayjay. Sa anak lakuman anak kariing. Tapno agnanayo ng akadwak ni Anib. Natagtagainap mo ni Anib. Wan, dakkelan di anak ko. Anya! Bitwan! Tagtagainap lang dayjay. Hanggang apay akas laagpay-pay son, di pa nag-istoryam. Mamati ak apumod na dayjay anatagtagainap ko, inabuana. Mamati ak launay iti imbaga ni Anib asumangput to. Wan, inabuana. Urayik ti sa sangpet ni Anib. Ay, agyaman ak. Kung naklanusan ka na makariing bakay. Ay, ngamkay kayat ko asa anak lakuman anak kari eh. Anya? Natagtagainap ko ngamin ni Anib nga anak ta. Dakkelan ni Anib. Bariton. Nukwentaan titawan manipod na yanak. Dandanin sa nga pulo ket talo titawan na ita. Saan ka di? Aguray ka. Dandani gaya man ti kaaldawan ti pannakayanak na. Inton umay abulan yan, Saro. Uray man madano ng tikaldawan ti pannakayanak dayjay nga anak mo. Tawan mo ten. Di tayo pa'y katam mo. No si bibiyag pa'y, wano natayan. Si bibiyag ni Anib, Saro. Sumangpet to. Di ka man nagbali na mauyong, Bitwan? Saan akin na mauyong ti bagbagak? Dakkelan ni Anib. Inka rin na sumangpet to. Iso nga urayag. Gaston! Sige. Addakan ka no di ka mamati. Saan ka apilitan, Saro?
Mamatilaw na iti asawam. Apumudno, tinatagtagainop na. Kalukuan? Barok, bay amlatan ni bituan. Apay, kayat mo no agnanayunan adi nagrieng. San met? Matlagayam. Jak la magustuhan tinalabas apan ang namnaman na. Asumangpet to dyan nagpukaw nga anak mi. Maladaga pa'y langi di nagpukaw. Awan pa'y makatawon na idi. Ang imita, dandanin sa nga pulo kat 3 atawon tinapalabas. Imposible na makita mi pa'y. Saro, awan imposible no nakam tinamarswa. Adulamin da ita. Bayam latan ni bituan, Saro. Sana dakas ti panagururay na. Anya ti ammom, no pumudno kit de dagiti natagtagainop na. Addaytan ti kanam. Amok ama gustom dayta. Saanen asi iti inted ko akanam, takaasi ka mo. Kitaan nakpayla ang santumangan. O sige, ibusom dayta ah. Maturog kanton no maibus mo. Mabisin ako! Mga anak! Nakadasaran ti taraon, anak. Alamanan kan. Anyat sidak! Addayta. Sa nga bukal lang at tilapia? Wen, kinamulan ni tatang mo dayta. Saggagay sa tayo kada apong mo abwana. Ngam saan na bali tadadakkel. Ala, mangan ka na nak. Kurang dito asidak! Anya? Dati kayat ko! Ngam intad jumatan dita pusa day tamaysa! Nagbasitan mo't day jay. Di ba'y tapno saan laasi iti maitad kenkwana? Rawat day ta pusa! Ah! Yay! Inkugtar mo matan ti panganan ti pusa. Naiwarisan ti kankanan na. Rawat day ta! Agawan na koy! Rawat! Rawat! Ha! Ayan mon si kaapusa? Agpakita ka kanya! Ay na, Victoria anak ko, saan mun apang urang jay pusa? Sa di na tinapanan na! Pinaglamang nyo ka di! Saan? Ngam mo na tinaglemeng. Naglemeng itinamnamaan na asaan mo amadanon. Ayan na! Sa dino! Ibagang tayo nakpanguruan! Ay na anak ko, agpada kayo lakin ni tatang mo. Awan madakas nga aramidan ti pusa kada kayo. Ngam apay akayat yo adangran. Ayan nga min dadya pusa! Ibaga ayon! Kimalay at di tabalite. Ah! Adagayam dita! Ha? Victoria! Papanam! Umuli akmat dita balete! Di ko na dadya pusa! Diyak ka ba ilan ti umuli dita? Ay, saan Victoria? Amangan numatinag ka! Saan ka nga umuli di tabalite? Ha! Maulit daytay! Dayjay manin a pusa ti makagapo. Kaskan ka. Kaya't na adangran di pusa. Ngam iso mat tinadangran. Tanatin nag-idikim malay at mat iti balite. Anya? Agure ka. Kimalay at iti baliti jay pusa kunam? Wan. No kasta. Talaga adita balite ti apon na. Kunak tumet. Apay? Adda agap apon akapri dita balite. Pasurot nga rod at talaga ti sairo day jay apusa. Day jay kapri ti kadwa na anagapon dita. Uray ata saan damat amangan ano? No addaman ditay makitkita nga gigyan dita. Dagita nagapon dita baliti ti mangmangtad iti kinamalas iti biyag tayo. Saro. Iso arumbeng lang nga mapukan daytan. Ay na, amangan no addan tumanin madisgrasya kadagiti ayabam dito eh. Bay amon.
Umadupay ti matay ditoy, numabaybay ang dagita nga agap apon dita. Isu papukan kun day ta balite. Tapno awanan ti pagapunan da. Kunamila no saan ka na makariing bituan. Nakaskas daaw tinapasama kun ka. Naginanaak laang, ina. Anya, nakaskas daaw kamat bituan. Nagpautad nga'y apanagina na dayta. Dandani lima nga aldaw. Numabalin pa'y kuma, kat uray sa anak kun anak kariing, ina Petra. Ah, anya? Nakitak ngamin ni Anib nga anak ko iti tagtagainap ko. Dakkelan ni Anib. Bariton. Ha? Ay, susapaw. Saan anak kapabati ti ibagbaga daytaw? Ay naina, nagkaranting ni Anib. Nakaragragsak nga ubeng. Kat amom ti imbaga na kanyak, ina Petra. Ha? Apay? Anya ti imbagaan na? Urayag ka no, gaputa agawid ton. Sumangput to ka nun dito'y balay mi. Ha? Amok adi ka mamati, ina. Ngam sumangput ton di anak ko. Ha? Imposible. Dayta nga ibagbakang bituan. Tagtagainap mula dayta. Mamati ak apo may suday jay ana itagtagainap ko, ina. Isu nga urayak asumangput ni Anib. Ay na. Awan san tinalimbong ti panunot na kadagi jay nga gasawa. Agpadadaan amadadadaal ti panunot na. Ay, may samot dayta anadanuman san ti utak na. Hingam sa bali ti epikto na. Tadimutan agsaw. Nagkuna sa anak ang makasao. Ah! Ha? Makasaukan? Why? Diyak met napuutan. Basta nayungap ko metlatan tingiwat ko. Anya? Ay, di kayag katawa, kakabsa. Di kayag katawa. Istorya tinapasama kanya. Ganyan tayo man. Uy, tanayo. Adda kayo mamati kayo saan. Alaman nga raw, Borsyo! Ganyan tayo. Amok, di kay mamati. Nga adda higanti a kapre. Iti dalan tayo asumalog ijay patan. Anya? Higante a kapre. Ay naglawag ang nakita. Naputa nakigtutak. Intarayak ajakon kinitkita ti pagturungak. Aging ganat nagak iti naunag a kanal. Bagat saan anatukol ti sakak. Yung panagriknak iti natin nagak. Kat natukol ti kanawan na gurong ko. Yung hindi nakaawid ako. Nay, awan mo tinariknak anasakit. Kasano nga raw da nakaaon ka iti nakatinagam a kanal. No nasakit da ito sakam. Dayta ti saanan ang nakapapapate. Anya tinaramid ba oh? Nakauli ka mo't lang iti kanal? Kasano nakaaon ka iti kanal, Borsyaw? Gaputa inaklon ko na kanibusan ako ni di awan umarayat kanya. Ha? Ay nagkidema ko na. Nagkidam ka no? Makaamuditan. Kinunak iti panunod ko. Ay ti amok kat mataya ka talagan. Kasano nga rod, nakaaon ka iti kanal. Nagpaisaw, ipagamon! Diyak masigurado no nakaturugak. Uno parmatakla ang tinapasamak. Pagaman la kasla nakaindayo na kiti panagrik na. Awan dayta! Kumpon na dayta! Kag, Yamo dayta. anya tinapasamak, Borsyaw. Ay, ginanas ko na tinagindayon. Nagkidimaklatan. Bayat ti kasla panagin indayon ko. Ang nakigtutak.
iti kasla na tinagak. Ka! Kahit iti nagmulagatak na addaak matan iti takdang. Ha? Adda nang itakdang kanyak. Manipod iti nakatinagak. Ay, Ha? Agpaiso ka diti ibagbagam. Burusyon! Paiso. Saan kayo apilito na mamatay? Pasensyakan pare. Talaga sa anak ang makasao. Hindi may nakinasarita. anya tinapasamakan ka. Pare, daka mo no mamati ka. Agpaiso ka diti inistoryam kada bakit Petra. Ay agpaiso day jay. No inistoryadan ken ka. Iisan ko nga ulitan. Pudno ang napasamak day jay. Anya? Saan ka apilitan na mamati? Tati napatag kanyak kita. Ket nakalasatak iti day dyan napasamak kanyak. Urayak la nagraag, nagpukpukaw, nagpapaarayat. Awan na kang kanyak. Awan, di mauray ko ngay marayat. Guston, saan ka nga agistorya? Pare, Ituloy ko apapukan ti balite. Ngam sanen as ka ti baunak nga agsapol iti mangpukan. apay ngay. Ngam di namot kayat asawan, asaan kan nga iraman iti grasa, no addanto masarakan tayo iti kalyen tayo. Pare, apay nga minanas ken payla papukan mo ti balite. Agkali tayo latan sayang ti gundaway. Anya? Wen, saan mo napakasikuran day ta balite? Imbes nga agpukpukan tayo, ti agkali tayo kit din, ay sayang ti gundaway. Masapula mapukan nga umuna ti balite, tapno mapaksat ti mapon asairo. Anya, Adda nagapon asairo iti balite. Dayjay ti lapad iti panang sapul tayo iti gamang. Ket tapno mapaksat da, pukanen tayo pay nga umuna ti apon da. Agbaligi nga tadasaro amang pukan iti balite. Gagayem, di uliwan na dinggen tituloy tinobela tayo anapaulwan. Batibat! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Kanitimat direksyon June Ributaso. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Batiba.